La mer représente le cadre naturel pour le développement de nos activités productives de Coquille Saint-Jacques, où nous vivons en harmonie avec la nature depuis plus de 20 ans. Et, particulièrement, la mer péruvienne. Étant donné qu'elle est une des plus riches du monde, nous a donné pendant tout ce temps le meilleur d'elle-même. La culture des coquilles Saint-Jacques au Pérou offre des avantages compétitifs naturels par rapport à d'autres pays producteurs. Par exemple, le climat, parfait pour un tel élevage, l'eau de mer avec une température oscillant entre 17 et 22 degrés, avec une vaste quantité de nourriture, comme le phytoplancton. Ces microalgues sont l'aliment naturel. Une fois filtrés par ces organismes, fournit les nutriments nécessaires à leur croissance et à leur développement, jusqu'à leur récolte en vue de leur traitement lorsqu'elles atteignent la taille exigée entre 14 et 16 mois de vie environ. Le groupe Aquapesca se consacre exclusivement à l'activité aquicole depuis plus de 20 ans. Au fil des années, une relation respectueuse et soigneuse envers l'environnement s'est instaurée, en comprenant que la seule manière de maintenir une activité productive et rentable de Coquille Saint-Jacques à long terme ne peut se réaliser qu'à travers le respect de la nature, en conservant l'espace maritime propre et où les coquilles sont nées et sont nourries de façon naturelle. C'est pour cette raison que nos baies sont situées dans des zones stratégiquement éloignées de toute source de pollution qui puisse affecter la qualité sanitaire de l'eau. Par ailleurs, les baies du groupe Aquapesca sont qualifiées comme zones éloignées par les autorités sanitaires, Agua Inuma, Casma et Nonura Apura, où l'on développe la culture intégrale des coquilles Saint-Jacques pour le marché international. C'est pour cela que l'eau, des zones où se développent nos cultures, sont testées officiellement par le service de santé de la pêche, à travers le programme sanitaire de mollusques bivalves, programmé toutes les semaines, grâce à l'analyse de l'eau et du produit, en vérifiant ainsi l'absence d'organismes qui pourraient affecter notre production. La culture de coquilles Saint-Jacques, développée par le groupe Aquapesca dans diverses zones de production, à différence de la pêche industrielle et de la récolte traditionnelle, c'est qu'elle ne commet pas de déprédation avec les bancs de poissons et n'affecte pas non plus les bancs naturels de mollusques, car on compte avec nos propres couvoirs. Ces installations sont des laboratoires où se reproduisent les larves. Ces larves représentent le commencement du cycle de vie et de la traçabilité de notre produit. Conscient que l'ensemble des activités du groupe Aquapesca doivent cohabiter avec la nature, nous sommes particulièrement attentifs au traitement des déchets solides dans le cadre de notre responsabilité environnementale. Le fouling fait référence aux déchets solides que génère notre activité. Ceux-ci sont totalement organiques. À Aquapesca, nous sommes conscients de la responsabilité que l'on a de traiter ces résidus d'une manière correcte, en pouvant les transformer en un engrais utile à l'agriculture, en faisant profiter les zones de culture de la région. De même, au sein de l'usine, nous suivons un plan de traitement des résidus organiques. Ces derniers sont transportés à une aire spécialement consacrée au dépôt final des résidus solides, conditionnés en silos en forme de tranchées, lesquels
sont postérieurement compactés et scellés afin d'éviter la prolifération d'insectes et de rongeurs. À Aquapesca, nous sommes conscients que le futur de la mer dépend d'un usage adéquat de nos ressources. Notre vision, à long terme, se base sur la défense et le respect des espèces qui cohabitent dans cette zone, en orientant nos efforts sur le maintien de ce fragile équilibre. Tout cela ne saurait être possible qu'en restant conscient que le plus important ne réside pas dans nos installations ou dans nos usines, mais bien dans la mer.